عسلامة، مرحبا بكم، معكم احمد فرشيشي من programme موبايلر. اليوم نحب نوريكم كيفاش تبدلوا sonnerie par défaut اللي موجودين هذوكم avec d'autres trucs، des MP3 نتاعكم انتوما كيما تحبوا، que ce soit sonnerie معناها نتاع كل bip plutôt نتاع un SMS ولا sonnerie كامله. donc لهنا تمشيو لل son، son تختاروا، donc déjà عندكم ال volume، sonnerie de l'appareil، donc soit stockage multimédia، باش يخرج لكم par défaut، باش يخرج لكم ال liste نتاع الغنيات اللي موجودين par défaut في التليفون، اللي هما déjà pas mal du tout. فما un petit bouton لوطا مكتوب عليه ajouter، donc هذاك هو اللي باش نستعملوه نحنا، ajouter. donc لهنا باش نمشي نحل les répertoires نتاعي، انا نعرف ال musique نتاعي وين حطيتها. donc il va proposer اي application اخرى معناها تنجم تلقاو بها les MP3. donc في musique نجي par exemple Game of Thrones هذايا ونحط main title. donc عندي la sonnerie de l'appareil. main title، voilà، نقولو OK، il a rajouté زاد automatiquement في ال liste. vibration تاع التليفون زاد نجم نتحكم فيها، هما déjà عنده plusieurs vibrations. فما اللوطا زاد créer، فما plusieurs rythmes، j'appuie نختار ال rythme نتاعي يعني. Ça c'est un truc par exemple. Donc باش نتستيها. معناها automatiquement تنجمو تعملوا une sonnerie personnalisée ومعاها حتى ال vibration، ال rythme اللي تحبوا عليه انتوما، معناها اذا كان تبعوا ال rythme تاع ال musique اللي حطيتوها ولا اللي هو. pareil pour les notifications، حتى notification que ce soit par تاع SMS ولا notification تاع mail ولا فيسبوك ولا اللي هو. donc فما les par défaut، فما اللي زدتهم انا. donc هي فما واحده زدتها انا، donc automatiquement هذيا c'est une MP3. زاد كيف كيف كان فما un bouton ajouter وزدت وحطوها. donc هذايا c'est comment rajouter و modifier les sonneries و les vibrations تاع التليفون. و voilà، vous pouvez faire des trucs personnalisés، معناها اذا كان عندكم كل grain تاع ال musical خرجوها في الحكايه هذي. و à très bientôt.